СаӀуд-Ӏарбийчоьнан Ӏедалша оьрсийн коронавирусна дуьхьал йина вакцина къобал ца яхь, Ӏумрат дан баха аьтто хир бац Оьрсийчоьнан бахархойн. Пачхьалкхечу бусалба динан урхалло дехар дина, Спутник Ви пачхьалкхан дозанаш тӀехь маьрша яккха аьлла, яздо ТАСС агенталло. Оьрсийчуьрчу бусалбачийн динан урхаллан куьйгалхочун хьалхара гӀовс Абиасов Рушана хӀинцале кехат дахьийтина СаӀуд-Ӏарбийчоьнан Ӏедалхошка, оьрсийн Спутник Ви къобал яр доьхуш, цуьнан прививкаш яйтина зияратхой эша меттигаш чу битархьама. Абиасовс билгалдаккхарехь, тӀедогӀучу шеран стигалкъекъа беттан юьххьехь Рамадан чекхбалале Ӏумрат дан баха луучийн терахь масех бӀеннашкахь ду. Арахьарчу вакцинаца шайн пачхьалкхехь прививка яйта таро юй Оьрсийчоьнан бахархойн аьлла хаттарна жоп дала ца хӀиттира могушалла Ӏалашъяран министраллан пресс-гӀуллакххой. Амма цхьана маьӀӀехь билгалдаьккхира, арахьара вакцина яйтахь, и яйтарна сертификат доккхийла хир яц аьлла.